Arkanor zobinor Ruáingga ziín Arkanor mazé asé, hítarar odikar bicí, háñcco ziín asé, hítarar odikar óilde gal mare de, hé ekkán asé de odikar héddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de Ruáingga social mediar bái brother ókkol bála asó buliyaré. Gaili gulic goillé hoó foré né. Tór mazé Ruáingga bái ain bekkún social mediar mazé salak sutur ói giyé goi. Tó añára yó ekkán social mediat así hísabe. Salak bái aindor fúañti táikki ebbere bekuf boni táikki né diyan ekkán hotá hoó foré de eriya. Salak buzí aró hoóidde no, zeddúr báfi farir héddur loi aró hoitó saidde. Aijja hotá hoó zaibou de, yián tikkán noiya topic neilliya. Yián oddúr foijjonto foóñiccé, Ruáinggar salak, fannáola, barik, bolola, akolola maincór fuain, hándani maincór fuaindor hér loti foóñiccé de hísabe, bekkúnolla hoitó saidde eriya. Foila lombóror hotá óilde Malaysiat uggúa murubbi sáb. Arkanor zobinor mazé, nizor zobinor mazé moribólla, cóhid óibolla arzu óiye de héndilla óit fare. Hé halotor mazé manúic íba Arkanor zobinolla Allattú maiggé, íbare híyanor mazé cáyed kobul goijjé. Te ehón fothó ekkán bairal óiye. Te yián zetará bairal goijjó, foila lombóror hotá óiye de, íba ARSA thimor mazé, Arkanor zobinor mazé thim zibá asé, híbar mazé cámil óiye. Híbaye óit fare arekkán zagattún aiyaré zobin híyanor mazé foóñiccé de ekkán kúci jozbadi. Toi aró ekkán Mog Bormar mukabalar mazé híbaye laimmé de híyan. Hé halotot híbaye ekkán, yá fúañijja aijjé, yá fúañti ham goijjé de manúic, yá egana guccí, yá uggúa attiyo sózonor honó ekzonor hére fothógan híbaye gufoni hísafe ekkán kúciye fothógan bair goijjé. Híbare diyé de óibo, híbaye ehón fura social mediar mazé gorí félaiye. Goijjé de yíanor mazé diyan ekkán mamela asé. Foila lombóror hotá óilde híba ARSA thimor mazé cámil óiye. Toi jiníc yían óit fare ARSA thimor kanunor hélaf óiye, óibo, ór héen hoódde óile híbattú hodún ferecani uthá foribó híyanor mazé. Foila lombórot yían, dutiyo lombóror hotá óilde, híbar hodún femili táibo, femili. Yá Bangladecót táibo, yá Arkanot táibo, yá honómikká táibo. E Ruáingga koumolla salak sutur hodún ham goríbolla buli hoiyaré ziín katel boniyaré táikke, hítara híbar femiliroré hamla goríbo, yá talac gorí saái baade híbar femiliroré hamla goríbo. Héndilla ekkán soli aiyér hísafe hámaha tó goríbo, goríbolla kucíc goríbo, goríbo. Baade yó ze morotfuaye burár ótot mazé Arkanor zobinor mazé cóhid óibolla buli hoiyaré daloiyaré Allaye híyanor mazé íbaré foóñsaiye, íba ehóno moutoré honó nodhoraibo, sázare nodhoraibo. Ehón aiyér de íbar femilир mazé hámaha fuain, cúain, ziyain, femili hín táibo tó, híinoré hámla goríbolla hodún katel ókkol asé, tákibo, hodún ferecani uthá foribó. Hoitó saidde jiníccán bálai goittó saár, híyanor mazé age bálai óibo né bura óibo, jiníccán báfa foribó. Toi acá gorí sár me muúmikká báfiba, kessú báiyainde hoitó saádde híyanor mazé tuáñra ki kiyólla hoóde, añára yá ARSA supporter héen hoóde hodún manúic táiba. Toi acá gorí de, bála de bura hoddúr óibo de, híyan age nizottú báfiyaré foóñsi nofarór, rezalt borabor, notija borabor foóñsi nofarór héen hoódde óile ar kessú báiyainde hoóde híyanor mazé amol gorón zorurot bicí. Toi yián óiye de zetará bair goijjó, zetará social mediar mazé asó, ítaralla hoitó saidde eriya. Toi híya baade arekkán topic, ziín salak, sotur, fannáola, elomola, dhuáñola, cúndor, dhoóñr maincór fuain, ruwa sigirir nati, ugáthar fuain, tabber fuain ziín asó. Tuáñra hár woktót mazé hoitó soódde ehón, Arkanor zobinor mazé aillar fuainde laçí dóijje de, aillar fuainde ham goródde, fannáola fuain horá asé, salak maincór fuain horá asé, dhoóñr maincór fuain horá asé, héndilla hoódde, ítararé hoitó saidde, begairot maincór bái brother fuain cúain ítararé hoitó saidde eriya. Olla begairot dótolla begairot hoóide gairotolla buli aré nohoitám. Gairotolla hotá hoitá buli aré nohoitám. Begairotolla hotá hoódde hotólla begairot maincór fuain héen hoitó saidde eriya. Tuáñra salak. Ham gorá foredde horé Arkanor zobinot, dáiyo de horé bidecót, salak hondin tuáñra. Arkanor zobinot salak kino dáiyo en hoódde óile. dhuáñla gine dáiye hén hoódde óile, Ruwa Sigirir natiye dáiye hén hoódde óile, Ugathar fuzziyaine dáiye hén hoódde óile, fanna ya dini fanna foijjó ya duniyabi fanna foijjó, hín fori baade ar zene decór mazé settle óibolla kessú dáiye goi, cúk gorí aró fuzziyaine háibolla hodún dáiye goi. Arkan do hámaha lager, ziín asé hítarattú do Arkanor mazé táa forer. Táibolla ekkán ham gorá foredde híyan. Aillar fuain diye goríbar hók asé, zaillar fuain diye goríbar hók asé, héndilla muraillar fuain diye goríbar hók asé, fanna sára maincór fuzziyain diye goríbar hók asé, fanna ola maincór fuzziyain diye goríbolla hók asé, híyan Arkan tadde hotolla, híyan tattí goríbolla hók asé. Hé halotot mazé híte ze dur fare, hé dur laçí dóri, ya commander bonok, ya híba fouj bonok, ya zin bonibok bonok, bonibar hók híyan híbattí asé, Allah híbare híyanor mazé raikké de hotolla. Tó tuáñra zin Arkanor zobinor mazé Ruwa Sigirir fuaindor tún dara, híba da, ó falana Ruwa Sigirir aillar fuari, aillar natiri, híba model design híba bodoli felo. Híba bodoli felo. Híbattún háthi zogói. Allaye Arkanor zobinor mazé Ruáingga hoiyaré nosol ya 40 lak, ya 45 lak, ya 39 lak zedún diyé, híyan Arkan hédunor. Hér bútore bikarir fuairó, bikariró. Hér bútore Ruwa Sigirir fuaró, Ruwa Sigiriró. Honnán Arkan híyan. Hé halotor mazé Ruwa Sigirir fua zete dáiye goi, bikarir fuar hók híyan. Híyanor mazé tákibar zeén hók asé, hítattú laçí dóribar hók asé, commander bonibálla hók asé hítattú híyan. Kiyá? Híte dourar fua noó de hotálla. Arkanor zobinor mazé zedún salak ola maincór fuain asó, accíla buli hoórim, bekkún bidecór mazé hítara bekkún social mediar mazé hotá hoódde. Hítara social mediar mazé hotá hoódde. Ziín Arkanor zobinor mazé ham gorédde original salak, demak ola, gairot ola, bahádur, buzdil noó. Hítara Arkanor zobinor mazé tákileyo hítara nizeré nize salak nohór. Ruwa Sigirir fua nohór, Ruwa Sigirir nati nohór, Ugathar fua nohór, Ugathar nati nohór, hándani maincór fua nohór. Hé? Híta Arkainna Ruáingar fua hén hoiyaré híta Arkanor zobin sibi dóri táikke hé hísafe hítattú hók bekkún asé. Commander bonibálla hók asé, laçí dóribálla hók asé, Mog Bormare maribálla hók asé, Mog Bormar mukabalar mazé cóhid óibálla hók asé. Thík asé? Tó tuáñra salakkín bekkún bidec dáiyo goi, ar ekzonor háñcor mazé kuttar zindigi apnai loiyaré, social media dóriyaré, bahádur sabut gorór hén hoódde óile, aijja to 9 bosór óiye de na bahádur sabut goródde, 9000 bosór zodi bahádur sabut goríbolla soór hén hoódde óile, buzdil tuáñrare hoitó saidde ói no faribá. Kiyá ói no faribá de? Zobinottú théng tuli félaiyo de hotálla. Zobinor mazé théng híyan zetodin di no faro, hala ók, ranga ók, lamba ók, baiththó ók, há, tuangor ók, gorif ók, zetodin Arkanor zobinor mazé théng wapes di no faro, Arkanor zobinor ham ziyán asé híyan dá foijjé de kiyólla híyanor mukabalar mazé táibolla zetodin mehénnot no goró, totodin foijjonto tui zendilla Ruwa Sigirir fua óibi goi, zendilla fanna ola maincór fua óibi goi, mufti ók goi, endilla professor ók goi, doktor ók goi, zin óibi ók goi. Lekin tor buzdili híyan social mediar mazé dahái faribi, ze bekuf asé híte tore bahádur buzibo, zanoiya buzibo, ze salak asé híte tore begairot de buzdil buzibo. Thík asé? Ehón zamana héddur fissá nái to, Ruáingga koum ódde ekka ekka buzi faijjé héndilla mikká. Toi tuáñrar bútore ziín Ruáinggar bútore ehóno hálot só, Arkanor zobinor mazé ehón Ruáingga koum asé de hér bútore ziín dhoóñr maincór fuain buli hoór, ziín fanna ola buli hoór, hítara yó ódde Arkanor zobinor mazé tabbe age yó ehóno ódde ziín asé, hítara tabbe ekka dana gorib maincór fuain de no goré. Fanna nái de héndilla maincór fuain de no goré. Tuangor maincór fua de fanna olaye goijjé de rekod tuai sailé faiba de tuangor maincór falanar fua. Falana, ki hoó de, fanna ola idún fanna foijjé, 8 kelas fanna foijjé, 10 kelas fanna foijjé. Híte to fanna foriyaré híte ki Ruáingga koumolla ham goijjé de? Naki gáñthir mazé tar nizolla, tar foribarolla, híte dhoóñr óibolla, ar ekzonore zulum goríbolla, héndilla ham goijjé de? Rekod talac goró, itihas talac goillé faiba de, fanna ola 10 kelas foijjé, híte 10 kelas Arkanot asé de íba, 10 kelasor lamat zetará fanna foijjé, híte gáñthilla foijjé de. 10 kelasor uore metrik fas zetará asé, hítara ar ekzonor decór mazé settle óibolla foijjé de. Te héen óile Arkanor zobinor mazé zibá fanna no foré, zibá tákoiya, híyan hítar hók. Hé hísafe híte ze honó hálotor mazé ham goríbo, híte komandar bonibo, híte militari bonibo, híte maribó yó, híte moribó yó, híyan tar hók. Hítar hók híte adai gorédde. Hére zodi híba aillar fua héen hoódde óile, tui begairotor fua, mastoror fua, tui ar ekzonor hácor mazé. Híte aillar fua insánor zindigi gorér, tui mastoror fua kuttar zindigi gorór. Tuli híte no hoddúr bec kom forok gorí faijjón né? Forok gorá foribó. Toi ziínore propaganda goríyaré aiccó 9 bosór foijjonto kessú noóibo. Ziyán Arkanor zobinor mafat loiyaré zetúnot ziyán uá foré, zetúnot ziyán gorá foré, híyan Arkanor zobinor mafat loi Arkanor zobinor mazé óibo de. Zodi híyan zodi social mediar mazé óito buliyaré kessú na kessú tuáñra kamiyab óita. Ódode ehóno Rangkuiror dór guzara nofoittó. Kain kain hér bútore moulovi cék folana saáb ze, mufti dosana saáb ze, mastor folana saáb ze, social mediar mastor, social mediar mufti, modarasa tuwai nofor, mosóit tuwai nofor, eskul tuwai nofor, eskulor háñc tuwai nofor, mastoror taitel loi faijjós. Lekin Arkanor zobinor mazé théng di nofaros, tui social mediar mufti ki gorí faribí? Kessú gorí nofaribí. Tor híinle honíkkor hedayet óibo, noóibo. Tui zodi zobinot óiti, tor kessú faida tollá yó óito, tor koumollá yó óito. Tui ehón social mediar mazé, social mediar mazé tor muftiye honó ham nodibó. Tor mufti goríye kessú faida koumollá gorí nofaribó yó, nofaros ó. Mane, tui kiyólla hána gan social mediar mazé propaganda gorí gorí ar thaim án felai dór. Faida noóibo. Arkanor zobinor mamela, Arkanor zobinor mazé ziyán gorá foré, ziyán gorá foribó, ziyán gorér, híyan soli zaibó goi yó dode. Hére social mediar mazé kain, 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 kain goi aró zodi 9 bosór baade 9000 bosór goillé yó honó ham noóibo. Oto ene duwa uggúa zodi Arkanor zobinor mazé ehónor hálotot fannawala asé, héen hoódde óile añctho class pass, class 8 pass goijjé, class 9 pass goijjé, class 7 pass goijjé, híte gáñthilla foijjé de fanna híin. Hítar koumor mofatolla noforé, hítar koumor anfor hodún asé de faijja aijja híinore loiyaré ABCD híyan cíkaibálla hé mehénnot udda nogoré. Ne? Toi híte gáñthilla foijjé, toi gáñthilla forát mazé híte gáñthir híinor faida gorí der, híyanor mazé hítalla sáza aile aiyér, sáza háile hár, híte híyanor mazé kamiyab óile ór, híyan híte ére gorér. Aillar fuaye hér gáñthir mazé ére tabbe nogorér to, nogorér yó nogorér. Ruasigirир fua, ibá falana Ruasigirир aillar fua, ibá dherama félai di fare no so. Allaye Ruáingga koum Musolman, Allaye insánore ek cókolor banaiyaré ódode ek dhilla, ek nozor loiyaré banaiyaré duniyar maze di feçáiye, híba hala, ranga, bekkún Allattú ador laiggé de, zeilla ador laiggé, héndilla banaiyaré duniyat di feçáiye, hér Ruasigirир fua, dosonar fua, fosonar fua, íba dherama gorá félai di fare no so goi, bekkúnor soman odikar. Arkanor zobinor Ruáingga ziín Arkanor maze asé, hítarar odikar bicí. Háñcco ziín asé, hítarar odikar óilde gal mare de, hé ekkán asé de odikar héddur. Zodi dec félai Arkanor zobinor maze zor héen hoódde óile, odikar kessú na kessú faiba, matibólla, gairot daháibolla, dorot daháibolla, kessú na kessú híyanor maze faiba. Yián loi aró honó faida no óibo to. Kessú gorí mui uán hoité somodduwa. Mastoror fuain asó, mastor asó, muftir fuain asó, mufti asó, Ruasigirir fuain asó, Ruasigirir ugathar fuain asó, edún salak asó, dhuáñwala asó, lamba asó, baiththá asó. Edún zodi Rangkuiror dol guzoriyaré kessú gorí no faro héen hoódde óile, to dhuáñ híba loiyaré gorí faro de héndilla ekkán ham gorá no foitto né. Gairotola ódde óile, gairotola maincór fuzzíain ódde óile, to kessú gorí fara foitto do. Ehón zibá Malaysiattú murobbi lari dóijje de fothú ekkán bairiye, híyan loiyaré hoódde ibá endilla niki bóle, folana en niki bóle, híbar burarot saá foredde no, híbar gairot saá foredde, híbar jozba saá foredde, híbar imani dorot saá foredde, híbar decór ador saá foredde. Zodi tui gairotola maincór fua ór héen hoódde óile, tor zodi sóiyi maincór zormo ór héen hoódde óile, Arkanor zobinor maze tore, nukta híyan Arkanor zobinor tor maa bafe sonsarik gorí ar zodi zormo diye, óiyos héen hoódde óile, tui manúic íbare hon cókole saá foribó tottún, íbar burarot íbaye ki goríbo, ki maribó, híbaye maribó híyan no, íba moribár lagiyé de híyan. Híba maribó de híyan fore dahá zaibó, Allaye híbare mara baibó, híyan fore dahá zaibó, lekin híba Arkanor zobinor dorot loiyaré híyan maze moribár lagiyé. To híyan óilde bodda bahadurir hotá. Híyan tui kiyólla buzíbi, tui de háñccuar fua háñccua, dourar fua doura, buzdilor fua buzdil, begairotor fua begairot. Tui ubar híyan tui buzí faribi né no faribi? Híbaye kurbani, híbar femilir ekkán, híbaye Malaysia tákok, ze honó Europe, America ma tákok, héntun fuain aindor bobiccotóre sinta no goríyaré, nizor koumi bobiccotóre báfiyaré, híba moidan do dóri faijje. Umor zeddúr óibo óggoi, mari farok ba no farok, híba zobin híyanor mazé cóhid óibar erada loi de zobin híyanor meçi uri faijje to. Híba loi tuli hoddúr bec kom híyan tui forok gorí faribi né no faribi? Zodi zormo sóiyi óito, zodi gairot ala maincór zormo óito, gairot ala maincór fúñço óito bóliyaré buzí faittí de, íba woja ki, íba e umoror mazé yíot keéngorí foóñsce, íba yíanor mazé foóñsite hoddúr mehénnot gora foijje, moddo dhuáñye bodda, fannaiye asé, muftiye homor, to mui kiyá foóñsi no farim, íba kiyá foóñsi faijje? Híyan zodi tui báfi faittí de zormo sóiyi óito bóliyaré, gairot ala maincé zormo dito bóli. Ehón tui báfi no faribi de tui begairotor zormo, tui háccor fua, buzdilor fua, begairotor fua. Hotálla tui híyan buzí no faribi. Hotálla aijja yían hoó foijje, maf gorí diba deri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.